Nau mai rā, Kamupene Hiko Māori. Nā Ezra rāua ko Ben Armstrong i whakatū i te tau 2019. Kī mai a Ezra, Ka hoki oku mahara ki ngā kōrero i tō mātou marae o te kaupapa nei, he pīrangi hanga pāmu hou ki runga i tō mātou maunga. I te kōrero mātou mō aua pāmu me tōna tikanga mō te whānau, ā, kāre he āwhina i kitea i roto mā te whānau, ahakoa ahu ai mātou ki hea. Kātahi ka taka te māramatanga ki a au, he rahi ngā rawa hiko he mea hanga i runga whenua Māori. Nā reira kawea e au tērā hei kākano, e puta ai pea he painga mō tō mātou whānau. Ka taea te hiko e te katoa, koira kē te mea nui. Ko tā Ezra, Kia nau mai rā, koira kē te mea nui. Mā tā mātou utu teina, arā te utu tōmua, ka whakamahia e mātou te hiko a ērā e āhei te utu, hei tautoko i ērā kāore e āhei. Ā, ka hua ake te mana motuhake o te whānau i roto i tēnei ahumahi. Engari he uaua te paenga ki uta, ā, kāre i ekea me i kore a Ben Armstrong, tona hoa kaiwhakaū, i reira. Ki a Ezra, ko Ben tonu te mea kawe i te rākau, ā, ka mārō anō te haere. Ko te aro nui mō te tau nei, he rapu kia 10 ngā whānau e āhei te utu i ā rātou nama hiko kia haramai ki a mātou. Ka taea e mātou te tautoko me te whakamahi i ā rātou nama hei tiaki i te 130,000 whānau kāre e āhei te utu i ā rātou nama. Nau mai rā, tū Māori ki te ao.